Ini baru sekali ke sini. Iya. Saya mau tanya masalah zikir, gimana caranya, masalahnya kan masih baru, Gus. Iya. Baru pertama kali dari sini. Mantan ya. Oke. Dan yang kedua itu saya minta ijazah. Tapi belum pernah saya diriwitkan apa namanya itu, ya Rohman itu, Gus. Mungkin itu udah aja, cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ijazah sebetulnya itu sudah lama itu kami bahas. Jangan pernah jenengan iki minta ijazah ya Rohman jikalau jenengan hatinya itu belum melaksanakan zikir sirul asror. Itu sangat bahaya. Nek masalah ijazah sudah tak ijazah no, walaupun lewat YouTube sampai ngerungok nih, monggo sampai laksanakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini kami akan menyajikan sebuah tausiah dari Kiai Haji Mukhlason Rosyid dari Mojokerto. Marilah kita sama-sama menyimak dan mendengarkan apa yang disampaikan oleh beliau. Semoga Kiai Haji Mukhlason Rosyid senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan umur yang panjang sehingga dapat selalu membimbing kita semua ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ilmu laduni iku ilmu tauhid sing jenengan tampa dikire terus jenengan lakoni dikir tersebut, akhirnya Allah menurunkan waridnya dan disitulah yang disebut ilmu laduni. Muta'alliqatin bitauhidi. Ya niki. Jadi mboten napa-napa jenengan ganti mursid rapopo. Tidak menjadikan jenengan terhalangnya wusulnya, ndak. Yang menghalangi kewusulan itu hijab yang di situ adalah selain Allah yang ada di dalam diri kita. Pun. Yang kedua, keinginan atau egoisme itu merupakan satu hijab yang besar, betul. Lah syahwat atau keinginan ini Bapak Ibu di dalam diri manusia itu disebut nun faksin ya. Ini keinginan. Nun faksin. Artinya nafsu. Ada yang mengatakan mengartikan jiwa. Oke. Ada yang mengatakan nafsu itu diri. Oke, silakan. Cuman pertanyaannya, nafsu itu larinya kemana arti ini? Apakah ingsun diri yang namanya makhluk, ataupun ingsun diri namanya khalik? Terserah. Bagi kita yang ada di makom am, mesti makhluk. Sopo sing sholat? Aku ini sapa? Makhluk diri. Sapa sing mangan? Akunya sapa? Diri makhluk. Iki golongan am lho, Pak. Atau di luar kita, sapa sing ngaji? Klason, makhluk. Sampai kapanpun, Pak, kalau kita masih tetap mau di dalam makom niki, inilah yang kusebut sebagai jiwa yang terkurung, terkunjoro oleh nafsunya sendiri, sehingga segala ibadah apapun yang dilakukan ini berjalannya itu di atas jalan nafsu karena mengikuti undang-undangi nafsu. Niki lho Pak sing disebut su'ul khotimah iku di sini. Su'ul khotimah. Wis. Yang kedua, nafsin. Oke, kita artikan diri ingsun khalik. Ini berarti tajalli. Ini hanya berlaku dalam hati seseorang yang sudah Allah tarik di dalam makom makrifat khos dan khawasul khawas. Hanya ini.
berlakunya bisanya akunya Allah di dalam hati iman atau rasa iku hanya golongan hati yang sudah Allah tarik di makom makrifat khos atau khawasul khawas. Khos niku wis gak ngereken hukum syariat, karena baik sukma ataupun nyawa, baik roihan akal ataupun ruh iki ditarik Allah ning singgane Gusti Allah. Padha mek ngeten iki korean minangka roh, rokok minangka roh, korean minangka akal atau sukma. Tak tarik ngeten, kula minangka Gusti Allah. Pertanyaane, rokok korean isok rawuh nang aku iku sebab rokok korean mlaku isok dhewe apa tak tarik? Tak tarik, tak jemput. Aslinya jenengan iki ruh iku ketika solo iki dijemput Allah, bukan si salik iku isok mlaku dhewe. Paham nggih? Selama si salik merasa bisa berjalan sendiri, wis ta sampak lebari wong meteng gak iso wusul. Karena masih nafsunya makhluk, keakuan insune makhluk. Dalam makalah lain dikatakan, jikalau waktu suluk bidayai iku bener, maka nihayahnya itu mesti bener. Bidayah iku setat awal jenengan suluk sudah meniadakan akunya diri makhluk yang berjalan, tapi justru dalam hati akunya Allah. Niki le bidayah yang bener iku ono kuno. Artinya mesti wusul. Gak kadek gak wusul. Kebalikannya, jikalau bidayahnya itu gak bener, ya gak mungkin nihayahnya itu bener. Artinya kita suluk walaupun berjam-jam bahkan ribuan tahun ora iso. Justru keegoan kita, kewujudan kita makhluk ikulah Pak sebagai penghalang hijab yang besar antarane kita dengan Allah. Wis ketiga, wallahu khalaqakum, piye carane ayat iku wa ma ta'malun itu tidak hanya kita mengerti dari sisi lafdiyahnya, tapi sisi maknawiyahnya supaya tidak masuk dalam teori Jabariyah. Sebab ahli sunnah niku makrifate ku ngene Pak, sampai nek muring-muring ya ora apa-apa, kula cuman ngelingno tok. Makrifat ahli sunnah wal jamaah itu apabila belum sampai makom jam'i, mandeke iku ono kini, aku iso mlaku sebab dilakokno Gusti, wis mandek ning kene. Sehingga kalau keadaan hamba iki diilangno gak terima, sak kersa sampean tak ilingno. Pendidikan tauhid itu tidak hanya berhenti la ilaha illa anta. Wis tak tulis menisan gegeran. Aku gak ngejak gegeran. Aku cuman ngelurusno supaya jenengan niku tauhide ben murni tenan. Anta Robbi wa ana abduka. Anta Robbi statusnya adalah Khalik, wa ana abduka iku statusnya makhluk. Muring-muring gak apa-apa. Gusti jenengan iki pangeran kula. Berarti Gusti Allah wis idek Pak. Iki ning makom muraqabah. Mayoritas niku ahlus sunnah wal jamaah makrifate mandek ning muraqabah. Gak terima, monggo.
sampean gak terima WA-anku lo ancuk-ancukno, ora apa-apa. Tak ikhlasno. Mboten apa-apa. Saya berkata seperti ini, Pak nyun sewu, lebih dari 26 tahun kami itu melakukan riset atau tesis, sehingga ketika saat tak otek khalik hilang, makhluk hilang, gegeri aku. Lah kalau khalik, nama makhluk iku enggak hilang, piye carane disebut ahad iku ya apa? Gak sambung, mboten sambung. Wis kula mudhun didik. Anta Rabbi, jenengan niku pangeran kula Gusti. Ya wis kebiyen roh. Wa ana dan kula niki abduka, kawula jenengan. Berarti kan isi loro, Pak. Dadi ning dodo sampean kali kula niki ahli sunnah wal jamaah kebanyakan makrifate mandek di sini muraqabah. Aku iki iso ngadeg rukuk sujud lungguh sebab digerakno Gusti. Dalile pundi? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Dialah Tuhan yang maha suci yang memperjalankan hambanya. Wis. Dalil mana maneh? Itu tadi yang jenengan tanyakan surat As-Saff ayat 96, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, dan utawi Allah yang menjadikan seluruh kamu sekalian, wa ma ta'malun, dan apa yang muncul dan timbul dalam diri jenengan iku sing gerakno sumbere sangka Gusti. Pak nyun sewu, mengke jenengan nek wis buka mutasabihatnya, mengke apabila jenengan buka kodimnya, ngeri amean, ngeri. Sebab merujuk dalam satu ayat surah Al-Ikhlas ayat 1 dalam Al-Quran, satu-satunya, mohon maaf, kalimah yang menyebut ahad itu cuman surat Al-Ikhlas. Lainnya itu wahid, ngoten. Padahal artinya menyamai. Terus ada apa maksudnya itu? Namanya surat Ikhlas, tapi kok ya gak ada kalimat ikhlas, gak ada. Kok malah diganti ahad? Ada hubungan apa antara ikhlas dengan ahad? Nanti kita bedah per ayat, Pak, per ayat. Itu tadi, andai kata nanti kami dituduh di pasal apa? Penistaan kitab suci nggih, kula manut mawon. Dene Gusti Allah nakdilno kula ngoten teng mriku, tak anggap ae aku diistirahatno Gusti. Lho enteng. Ngaten penak. Bun, lanjut. Nah terus bagaimana kita biar tidak ketarik di dalam sistem Jabariyah? Nyun sewu, miturut tesis kami, Jabariyah itu sudah masuk pada wahdatul wujud. Kula mboten tidak semata-mata membela Jabariyah loh, ndak loh ya. Wong kula asline berangkatin dugi Ahlus Sunnah wal Jamaah murni, ya. Jujur mawon. Tapi ojo disalahno jikalau salah satu di antara murid-murid kita itu cerdas atine sehingga bisa apa? Membongkar yang namanya dua ini jadi tunggal itu bagaimana? Ya ojo disalahno, mestine kudu matur suwuna. Jenengan dadi mursid, ya ojo disalahno nek murid sampean iki luwih makrifat pada Allah daripada kita. Ojo banggaong niku. Ojo malah goblok disalib lek. Ya ojo ngono. Kan sering Pak, nanti kula sampeno, jenengan ojo sampai di mata Allah makrifat sampean iku, alah aku gejokan sarung ae. Ojo ngono. Sampean kudu luwih dhuwur pisan, luwih canggih maneh, ngoten lho. Aja trimo ngono. Kula malah bangga ngoten niku.
Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, wis dijabari ya, itu sudah sampai pada pembahasan wahdatul wujud. Prosesnya ya napa ngeten. Dadi ahli sunnah wal jamaah ben gak mandek ning muraqabah, ben ditarik Allah di dalam fana dan makrifat yang sesungguhnya makom jam'i. Ngeten. Wis ta. Sampeyan asah terus zikir sirul asrar itu. Sedangkan sirul asrar mayoritas iku mboten dibahas. Ketika Jaya Baru bahas, ada yang bantah, oh kain-kain ini klason itu, matamu nuah. Ya Allah, sopo ning sak jerone aku iki sopo? Tontonan dengan hati yang bersih, sopo sih sak jerone klason iki? Sak jerone sampean iki sopo? Mbok yo setitik nonton ayat itu wa ma ta'malun, dan apapun yang muncul dan timbul dalam diri makhluk bersumber dari yang fitrah, yaitu Allah Subhanahu. Loh gak gelem nonton teng mriku, berhubung sirul asrori, berhubung nafi isbat, oke, nek nafi isbat bisa diterima, berhubung dikir khafi, oke, dikir khafi diterima, iki gak dijelasno cara gampang di tengah-tengah jamaah, maka pekok kabeh. Ngerti pekok? Pekok. Akhirnya unggul-unggulan, Pak. Estu unggul-unggulan. Sing unggul pengikute akeh iku sing menang. Nek ati sampai kali tasik bahas unggul-unggulan pengikut, nyun sewu, lereno dino iki aja dadi mursid, lereno temen lereno, krono itulah yang menyebabkan salah satu hijab hati kita kepada Allah. Prinsip ini, jenengan kali kula niki minangka mbok ayam, apa jenenge mbok ni ayam ya? Induk ayam. Oke. Induk ayam iki sing ngkremindok dengan maksud supaya menjadi anak ayam. Kematian itu CM supaya menjadi munculnya hidup. Hati kita itu mati. Hati kita itu buta. Bagaimana caranya hati ini menjadi hidup atau hati yang tidak buta? Tirun filosofi ayam yang mengkremi telur. Sekarang saya tanya, lebih baik manakah ketika induk ayam ngengkremi telur 3 dadi semuanya daripada 1000 buan kabeh? Jelas sekecil anak TK jawabannya mending 3. Makanya ojo heran dulur-dulur kula sing ana toriko puluhan tahun atine sik mati. Ibaratin ndoke gak netes. Terus bagi mursyid, bagi simbok yang ngono, apa yang harus dilakukan jikalau mengharapkan telurnya akan menjadi anak ayam? Mohon maaf, harus meninggalkan kebiasaan yang dilakukan oleh orang awam. Apa? Makan. Gak oleh ukeh. Sampeyan tingalilah. Petik nek wis ngengkrem, Pak. Ngengkrem lho. Wis ora patek mangan. Ya wis enggak golek lanangan. Tapi sekali metu lho sampeyan delok entute. Teleke, sampeyan tingali dhewe. Ambune ya Allah. Nek sampak induk ayam keluar dari tarangan konangan lanangan, dikejar sampai kemanapun, tapi dia tidak akan pernah menyerah. Naik genteng, lah ngoten nggih, turun genteng, wis pokoke moh dilakeni. Lah piye bahasane apa?
Mboten purun karena dia dalam posisi tirakat. Jenengan nggih ngoten. Kalau jenengan menginginkan betul-betul hati itu hidup, lakukan seperti apa yang dilakukan oleh si ayam tadi. Birriyadati wal adhkar niki boleh tak iling-iling. Kula niki mboten digenahno dhisik niku tentang sak jelas-jelasing ngilmu sirul asror Pak, namung kinayah wae. Cuman kula niki mung angsal pesen mung loro, hanya birriyadati wal adhkar. Riyadah berarti hukume jasmani, wal adhkar berarti lakune rohani. Lakune jasmani riyadah, mohon maaf jangan melakukan apa yang dilakukan oleh golongan am. Contoh, wong am iku tujuane nikah iku apa? Ayo, wong am lho sing durung kenal Gusti Allah lho. Tujuane ngibrit. Ayo. Ono kono. Dengan cara begitu dia akan mendapatkan nikmat yang tidak pernah didapatkan. Tapi dia lupa nikmati sak kelenteng remeke sak rendeng. Ngojo. Artinya apa? Jenengan nikah jangan ada maksud tujuan nafsu itu. Jangan. Jenengan nikah itu karena panggilan Allah. Makanya ayatnya litaskunu ilaiha, semata-mata untuk mencari kedamaian, keantengane hati. Bagaimana kita akan mendapatkan keantengane hati? Lah wong kita itu gak kenal ambek sing duwe anteng. Berhubung tujuan kita anteng iku wong wedok, istri atau suami, wis ta mesti ono masane niki. Nggih nyuwun sewu, nek wis duwe anak 3-4 wis beda panggilan sampean kali kula. Mang yang saiki mboke arek. Kadang ono sing mentolok ndoke arek. Ngoten ya Allah. Balik nang yang ngono wis gak mungkin. Paling nek yang niku berarti ono pacar baru nyeluk yang. Artinya ada masanya. Tapi jika lawan jenengan iki sing duwe keantengan iku jenengan nangone perkara sing bakok sing kekal yaiku Allah, ya sudah, enggak pernah berubah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Maksud khalaqakum niki sampen ilangi nama khalik dan nama makhluk. Khalik iku Allah, makhluk iku ingsune makhluk, kita hamba iku ilangono. Loh, jenengan mboten saged ngilangi. Niki sing disebut tazkiyatan nafsi, bebersih diri dari keegoan. Loh, sing ngilangi ku Gusti Allah. Lah tugas sampean nyuman setunggal ngaliro terus zikir iku. Akhirnya jenengan iku ditarik Allah ning alam fana. Akhirnya jenengan iki makrifati naik dadi wong gendeng. Atine gendengi Gusti Allah. Nek mlebu khos saakale melu gendeng. Nek wis kaya ngene wong iki wis gak doyan sarengat. Blas gak doyan. Kadang-kadang malah jarak kok ngoten niku. Enak-enak wong salat ya dikewaploki salat. Wis ora oleh munggah nang masjid sepatuan melawakum lah. Jarak to niki wis gak ngerusak malah jarak. Ya mesti gak seneng. Tapi nek khawasul khawas nggih niki lho Pak. Cara akhlak niku husnul khuluq. Cara akhlak niku sempurnane akhlak. Contoh Kanjeng Nabi. Ning Quran surat apa iku sing ngomongne
innaka sak temeni sira Muhammad iku ala hulukil adim, kalau nggak salah ngoten. Ya termasuk Muhammad iki contoh sak sempurnane akhlak. Akhlak secara dohir berarti ngecoki hukum syariat. Akhlak secara batin yaitu ilahiyah ngecoki hukum hakikat. Ya niki Rasulullah. Berarti nikilah beliau niku secara dohir kelihatane adani muraqabah, tapi aslinya secara batin wonten makrifat. Ya niki makom maksum. Nikilah makom maksum. Jenengan krungu makom maksum di luar sana kan baik turu atau gak turu dikir terus lah ngoten nggih. Niku pandangane wong umum, Pak. Makrifat apa jenenge makom maksum iku jenengan iki sudah sampai makom jam'i, notoke makrifat kesempurnane. Pundi kesempurnane? Al imtithalul awamir, hukum syariat di dalam jalur jasmaniyah, wastin ani budullaha wastani butahud, berarti hukum batiniyah rohaniyah jenengan iki selalu menghadapkan diri kepada wajah Allah. Disitulah yang disebut ahad. Nek ngomong ngeten secara syariate, aku ngombe kopi sik ya. Wong umum ngomong aku nih klason, lah ngaten nggih. Contoh iki Kanjeng Nabi, tapi ning dodone beliau bukan aku makhluk, bukan. Inilah Pak yang ku sebut nyun sewu, iki wis gak ono ya gak ono dadine ahad ya, namanya aku Allah. Golongan khawasul khawas ngoten. Tapi nek golongan khos, dadi wonge. Mikir, Gusti Allah ngombe kopi. Wani Pak wong kok ngenten iki. Apa kebenaran di dalam tidak jauh berbeda, enggak beda dengan apa kebenaran di luar. Dalam ya luar, luar ya dalam. Ya niki lho maksudnya aku ya jenengan, jenengan ya aku, tapi ora ana loro. Lah golongan kita yang gak paham, klason gendeng, mesti ngomong ngoten. Wis ojo dinut ngajine klason jaya bariku sesat. Loh, sak pirang-pirang Pak ngomong ngono iku. Krana jenengan sik wonten makrifat muraqabah. Coba po jenengan sedikit aja sudah sampai ke fana. Lho, beda. Getun aku biyen zamane uripe klason tak ingkari, misalnya ngoten. Sampeyan delok lah. Umat Kanjeng Nabi di saat zaman Kanjeng Nabi. Sing nalikane uripe beliau itu menghujat Kanjeng Nabi min jinnah. Muhammad iku tukang sihir. Beliau getun. Nek gak percaya takono Sayyidina Umar. Getuni apa gak sampean dhisik mungsi Rasulullah? Utawa takono anake Abu Jahal. Getuni enggak? Sampeyan delok. Nek sampean pengin ketemu langsung yo njaluk Gusti Allah, Gusti lebokno kasab, Gusti petukno Sayyidina Umar. Bener cocote klason niku, ngono. Ya wis ngono takonono dhewe. Pak nyun sewu, kecewa itu semua di belakang. Gak mungkin kecewa ada di depan. Oleh sebab sampean cek gak menjadi orang yang kecewa, cek gak menjadi golongan qad khasiral ladina kadzabu biliqaillah, diilingno Gusti Allah. Ngene lho. Wis ndang tandang ngono apa sing dadi petunjuk sangka aku terus Gusti Allah ngoten. Tapi berhubung mayoritas manusia hatinya iku dadi budake nafsu, engko aisik kula sik umur 30, mengke aisik kula sik repot bojo anak.
Mengki riyin kula sik durung duwe omah. Wis ngaji mengki nek wis duwe mobil ngoten mawon. Siki sik sepeda motor tebih lho son rono iku. Pak nyun sewu. Bukan perkara jenengan teko rini. Saiki lho dimudahno Gusti Allah. YouTube live. Teko omah lah iso to. Iku mung alasan hati kita sebab kedorong nafsu iki lho masalah ono kuno. Bukan repot, mboten asline. Mboten. Bon, jadi biar kita itu tidak masuk dalam teori wahdatul wujud di dalam surah As-Saff ayat 96 wallahu khalaqakum, nek menurut kula wajib jenengan kali kula sampai pada ahad. Sebab nyuwun sewu Kanjeng Nabi dawuh nek nggone hadis tentang masalah ilmu iku make isim mufrad. Ndelok utlubu kena sampean gawe jamak, kena sampean gawe mufrad tentang masalah mencari. Utlubu do nyupriyo sira kabeh, carilah kamu sekalian al ilma ing ilmu, boten al ulum. Namanya bukalah hadisnya. Mengapa di sini memakai isim mufrad tidak memakai jamak, padahal fi'il amare iku mukhatabnya adalah jamak. Sing ngerti nahwu jelas ya paham. Iku menunjukkan ilmu tunggal hanyalah tauhid. Wis. Kok ulum? Ulum iku jamak dari ilmu. Yo ilmu tentang golek bojo, ilmu tentang mahabbah, ilmu tentang macam-macam. Tapi ning hadis iki memakai isim mufrad, artinya ulum itu adalah ilmu tahu. Walaupun keberadaannya ilmu itu ada negeri Cina, wajib jenengan kali kula nyampe ke sono. Wajib. Apa kok negeri Cina? Ngapunten Kang Kathah. Paribasane jikalau inten iku kebuntel tai kebo, tetep kudu sampean cari inten iku. Berarti kudu nglewati tai kebo. Cina itu memakai undang-undang komunis dulu, ya sekarang beda kebanyakan. Dulu semuanya wajib. Undang-undang yang tidak mengakui adanya Tuhan. Itu istilah, mohon maaf, maksudnya Kanjeng Nabi ndeleh walau bisin, iku walaupun ilmu itu ada orang yang di dalam hati seseorang yang orang itu kau anggap tidak pernah sholat, dianggap umumnya wong iku wis ngingkari hukum syariat. Kalau toh ilmu itu adanya ada di beliau, wajib jenengan kali kula merguru nang beliau. Jikalau jenengan pingin mendapatkan intan mutiara itu. Sampai di dalam makalah ini kan disebut kuwi nek golek konco dekat, carilah teman yang hatinya alim ilmu hakikat walaupun ilmu syariati pekok. Ada makalahnya sudah kita bahas. Berarti maksud Kanjeng Nabi niki jenengan kali kula wajib hukumi ngaji ngelmu tauhid. Sebab dengan ilmu tauhid itulah nanti akan membongkar selama ini kita itu masih anta wa ana, masih ada dua, supaya nama Allah hilang, nama makhluk iki juga hilang, akhirnya menjadi ana yang tadinya ana makhluk menjadi ana Allah. Nek Allah tadi kan anta, ya dah, anane kepada kita makhluk. Lah sekarang bagaimana sekiranya
menjadi anak Allah. Inilah maksudnya ahad. Jalur ya iku mau. Yus terus kuwi dzikir iku. Engko Gusti Allah sing narik dirimu sendiri, sing narik Gusti Allah. Bukan kita bisa mendekat, bukan. Kitalah yang dibawa untuk kesinggasananya. Yang nomor 4, masalah makom tajrid. Definisi daripada makom tajrid itu tentang satu dunia itu enggak katik jenengan nyambut gawe seperti makom asbab. Boten. Orang kalau betul-betul diletakkan di makom tajrid dan bertauhid, boten nonton unsur mamang, Pak. Boten wonten. Gecokane masalah DE wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Niki lho golongan wong takwa sing wis makrifat. Kalau makom tajrid iku pada golongan wong ahli kasab, nggih bingung, Pak. Bingung. Iki kok teko apa gak apa teko. Dereng saged. Dereng saged. Kalau yang jenengan pertanyakan iku makom tajrid yang diduduki salik yang masih ada di makom mukasafah, mohon maaf, kepastian hukum kita itu masih ragu, belum bisa. Akhirnya kita akan memikirkan satu sisi kita memberikan nafkah anak, istri, orang tua dan lain sebagainya. Akhirnya ketika durung datang yang namanya solusinya atau maisahnya, kita akan berpikir gini. Berpikir ngeten, Pak. Wis nyambut gawe nang sabab ae, ketok jelas nyambut gawe isuk sampai sore hitungane 200.000. Jenengan pindai satu makom tajrid ke makom sabab, keinginan koyok ngono padha ambek jenengan cara celana kelorot. Cara celana kelorot. Itu terserah jenengan. Tapi kalau pelakunya makom tajrid itu orang-orang yang sudah mencapai ahli tahqiq, sudah bertauhid, condongnya pada Allah makrifat, dia nggak akan mamang, Pak. Tadi saya katakan jikalau beliau dikasih sesuatu yang senang, itu tidak menjadi penghalangnya hatinya pada Allahnya. Jikalau dia itu mendapatkan perkara yang susah, tidak menjadikan dongkolnya hati kepada Tuhannya. Inilah orang-orang yang seperti itu. Gampang nek sampai niku nguber makom tajrid iku gampang. Padahal miturut pendidikan ilmu tasawuf khususnya wis mengenal kitab hikam, iku gak boleh ke tujuan. Tujuan sampean cuma satu, mendekat dan bertemu Allah. Ternyata iku ya sik salah. Sing bener ya apa? Meneng dikir tok engko didekno Gusti Allah sendiri. Nggih. Asik wonten, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di luar tema ini, langsung saja pada pertanyaan karena waktu juga sudah malam. Perihal sholat ini, ada sebuah hadis, "Shollu kama ra'aitumuni sholli." Jika hadis tersebut merupakan perintah ataupun pesan, kenapa sampai detik ini banyak perdebatan, banyak perselisihan walaupun itu sunnah? Contoh kunut. Kemudian lagi bahkan ada yang menunjukkan telunjuk di saat tahiyat akhir itu sampai diputer-puter begitu ya.
Mohon penjelasan. Saya kira hanya itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seseorang kalau hatinya belum bertauhid, mesti fanatik dengan syariat. Seseorang kalau sudah fanatik dengan syariat, mesti akan menyalahkan syariat orang lain. Itu pasti, Pak. Berarti mafhum mukhalafah bagaimana? Gini, seseorang kalau hatinya sudah bertauhid kepada Allah, pasti tidak akan fanatik dengan syariat. Orang kalau sudah tidak egoisme dengan syariat, gak mungkin nyalahno syariatnya orang lain. Iki kata kunci. Hadis tadi dikatakan, apakah tentang masalah sholat itu termasuk perintah? Ya. Tandanya solu adalah amar. Podo sholato sira kabeh kama usolli kaya oleh kama ra'aitumuni kaya oleh kuwi ngerti sira kabeh ni ingsun usolli kang salat sapa ingsun. Lakukanlah salat seperti apa yang pernah kau lihat bagaimana aku salat. Secara gen fisik kita nggak pernah tahu melihat Rasulullah SAW karena bukan zaman kita. Tahunya kita adalah tembung jare. Jare sinten? Tabi'ina sholihin. Ini Pak, dulu disebut sahabat atau orang dekatnya Rasulullah, keluarga ahli bait. Oke, setelah Rasulullah ora enek, mudun yang namanya khalifah wis ora enek, diterusno tabi'ina tabi'in sampai akhir zaman. Pertanyaane, tabi'in iku wonten loro. Tabi'in itu pengikut Rasulullah, ono macam loro, ono sing tok etok, ono sing asli. Atau gampangane duriyah Rasul dari jalur perempuan, ono sing etok-etok. Ngerti etok-etok nggih? Ah, bahasa Indonesia etok-etok iku. Pura-pura, ono sing asli. Tandane sing pundi? Sing asli iku ora tahu ngaku. Sekalipun sakniki nyun sewu, secara gen fisik ya, dohir, Wali Songo misalnya Wali Songo, iku duriyah atau nasabnya sambung nang Sayyidina Ali misalnya ya, nyun sewu, lewat jalur Hasan atau Husain, nyun sewu, kok yo anake Wali Songo sing sik urip niki ngaku aku keturunane duduk iku, walaupun secara gennya dohir ngaku tok niku lho, niku batal apa maneh sing gak ono blas ngaku niki batal kuadrat ngoten lho. Ibarate sing ngaku mang minangka mlebu masjid sandale digawe situk, sing gak belas ngaku sandale digawe karo lho. Niki kudu lepas Pak. Makanya mengapa Nabiullah Musa diterima untuk menghadap dan bertemu Allah dan mendapat status kalamullah. Beliau ikut diweling, Musa dalem Gusti, oleh karena kamu sudah masuk di lembah yang sudah saya sucikan, fakhla nak laika, lepasan kedua sandalmu. Sebab nopo Gusti? Sebab awakmu arepe mlebu bilwadil muqaddasi tuwa.
arep mlebu panggonan yang sudah saya sucikan. Itu musyahadah. Maksudnya musyahadah. Ya kudu kok lepas akune Allah, akune makhluk, terus nama-nama sifat zat Allah itu sampean lepas ben dadi akune Gusti. Lho niki lho ahad pun. Wis gak ngaku-ngaku pun. Makhluknya itu wis gak iso ngaku krana makhluknya sudah tiada. Kalau sudah tiada, bagaimana mungkin perkara sing gak ono kok iso ngaku? Justru sing ngaku adalah perkara yang ada. Itulah yang berhak. Maka di dalam surat Al-Anbiya ayat 29 kalau nggak salah, sopo atine ngomong aku Allah tapi kok si ono gambari makhluk, sirik hukumi. Padahal aku Allah niku mengke muncul dengan sendirinya seiring lepasi akune makhluk. Jadi niku perintah Pak, disuruh untuk mengikuti bagaimana cara Rasulullah sholat. Itu diterangkan Allah di dalam surah Al-Baqarah ayat 238. Rasulullah itu sholatnya double. Khafidu ala sholawah ambek wassolatil wusta. Niki mengapa harus wawu ataf? Mengapa tidak jadi sifat aja? Kita harus paham. Kok ono wawu ataf? Berarti ini ada dua macam sholat. Yaiku Pak sing dimaksud sholat secara jasmani hukume syariat, sholat secara ruhani hukume hakikat disebut wassolatil wusta. Wakilah sholatun daimun. Percaya gak percaya dudu urusanku. Niku mawon kula. Makane apa Kanjeng Nabi iku perjalanan bertemu Allah iku kok ana loro, Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan jasmani, Mi'raj ruhani. Jenengan kali kula. Mi'raj inilah yang wajib kita lakukan. Yang wajib kita lakukan meninggalkan ngalam dunya menuju ngalam akhirat. Pundi ngalam akhirat? Selepas Sidratul Muntaha. Sidrah pohon bidara, artinya di atas pucuke pohon iki alam akhirat yang disebut mustawa. Lah pucuk ke bawah alam dunya. Jadi proses perjalanan ruh itu ngalami alam kasaf, kemudian alam musyahada. Bahasa kejawane jenengan meditasi tujuannya adalah ke Sidratul Muntaha, kesadaran notok bahwasanya ini bukan wujud kita makhluk, ini bukan karep kita makhluk, ini bukan agawe kita makhluk. Kesadaran semua itu agawe ini pangeran. Coba jelas? Nggih pun nek wis jelas. Jenengan kali kula isik nyalahno wong sing gak kathik kunut iku sebab iku mang sik fanatik syariate. Berarti nek sik fanatik syariate tondo hatinya belum bertauhid. Ngoten mawon. Makanya iki Ramadan sok ngarep ingatan khusus bagi pemula, silahkan jenengan rawuh di majelis monggo, duduk mukim monggo, silahkan jenengan mengikuti dari rumah. Gusti Allah napa mempermudah akses iki Pak. Nggih. Nggih, nang ibu saiki mang wong lanang wakeh pitakoni. Nggih, tolong mike, sampean mlebu mik Bu. Nggih, tolong mike disiapno pundi? Petugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking Wringinanom, kula niki ngaos lewat YouTube jenengan. Ampunten kula saderenge nek
ngaos mirengaken YouTube panjenengan kula niku tawasul panjenengan riyen. Terus alhamdulillah kula niku diparing Allah paham dadi saged mraktekaken nggih niku dzikir sirul asrol. Dzikir sirul asrol kula pahami niku kula niku nek masak niku kula kora-kora ngoten niku sing ngerakaken Allah. Terus kula nyapu-nyapu sing ngerakaken Allah ngoten. Kali terus teng dapur niku kula praktekaken nggih sedanten bimbingannya Allah. Kula tingali kulkas niku Allah, almari Allah, tembok Allah ngoten terus. Kula terus masih blonjo nggih ngoten. Niku cuma teng manah kula. Terus kula mantun blonjo niku tasik teng sepeda. Kula ningali teng kandang Allah kali tembok Allah tanah pemawon Allah. Terus mana kula niku sanjang aku Allah. Kula niku kaget. Kok aku Allah ngoten. Sing sinten sanjang aku Allah ngoten? Manah kula. Manuk. Manah ati. Oh manah. Ngapunten, krunguku ngoten. Nggih, manah, nggih, leres, nggih. Ati kula. Nang kula niku nggih kaget. Terus kula eling-eling jenengan sanjang hakikate niku sing sanjang aku Allah niku nggih Allah sedanten kula nggih mboten enten jagat alam sedanten mboten enten. Napa niku kula leres pun sampun musahatan napa dereng sing semerap lan jenengan. Niku pertanyaan nomor setunggal. Nomor kali niku kula niku sering kepireng wonten jenengan. Nah kula niku mboten saged munggah safa. Kula niku bimbang ya napa niki jenengan sing sanjang jenengan niku sing ngendikan terus tan napa mboten tan napa jin tan napa ngoten lho. Dadi kula nyuwun jenengan bimbing kula saged munggah safa cek kula niku mboten ragu-ragu jenengan niku sing ngendikan teng kula terus. Ngoten mawon. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tondo-tondo kalau si salik itu sudah Allah tarik di makom kewusulan adalah la yarawna li anfusihim syai'an bal yusahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Artine ning dodo sampeyan ati gemuruh akune Allah ning dodo lho ya. Ning dodo iku dalam hal apapun sing sampeyan alami semuanya itu hanya akunya Allah. Itu pertama. Yang kedua, ketika saat jenengan ikut diposisikan Allah di zona ini, otomatis hati jenengan itu pasti dilalaikan perkara-perkara selain Allah, termasuk diri jenengan. Bagaimana Anda akan bisa ingat diri Anda atau selain Allah, selain diri Anda makhluk? Lah semuanya enggak ada. Ya ora iso. Bagaimana hati jenengan akan bisa menyaksikan makhluk sementara makhluk sudah fana? Mboten saged. Inilah hukum yang mesti disandang oleh orang-orang yang dikatakan oleh Allah sebagai kekasihnya itu di situ. Nah, kalau sudah di situ, langkah selanjutnya apa yang harus kulakukan? Hatta ya'tiyakal yakin. Pegang teguh zona yang di situ sampai jenengan secara fisik iki meninggalkan alam dunia. Gak mung 40 dino boten. 40 dino istilah kholwat niku kan kanggo apa? Nyosok nyucekno ati sampean sing awangel disosok ngoten lho. Padahal iku selamanya sampai akhir pati. Satu, dua. Terkait suara yang kami dengarkan, apakah itu suaranya iblis? Apakah itu suara itu memang datangnya dari Allah? Cukup sederhana, Pak.
dikatakan selain Allah, manakala ketika jenengan mendengarkan iku isih ngrungokno atiku sik nuduh atiku sik ana iman suarane makhluk, apalagi makhluk sing sampean kenal klason misalnya sik melayuna makhluk, jelas iku iblis. Tapi jikalau di dalam suara sampai menyaksikan Allahnya, berarti sudah makhluk sudah enggak ada, maka itu jelas minallah. Makanya di dalam bab masalah warid di kitab hikam itu macam kali, ada waridun iku minallah, ada waridun iku minasy syaiton. Mekaten nggih Ibu tasik wonten setunggal kas nek ana. Kalau tanggap malih, terus kalau niku sampun usaha atau dereng? Lho kula wau jawab gak paham panjenengan. Saya harus menutupi Pak etika ya. Nek sampean maksa kaya ngono padha mbek ngeler rahasiane Gusti. Lho ngene lho. Tanda-tanda orang yang sudah musyahadah bla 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 sing kula terangno wau. Jelas nggih? Pertanyaannya hati sampean wis ana kunu durung. Lho ngoten lho. Kari nebak mawon. Tasik wonten? Sampai nang mik bos, cek krungu kuping kula. Kula nyuwun jenengan bimbing niku lho masalah mukasafah. Ya napa mukasafah niku? Wis tak tutur Jaya Baru enggak ada niat dan tuntunan untuk mukasafah. Nek sampean golek tentang mukasafah nang jobone Jaya Baru. Nggih. Jelas? Nggih. Oke. Ngene gak cetha ta rek? Nggih, mboten. Nek jenengan ada niat selain kemakrifatan pada Allah, ojo mlebu Jaya Baru, jenengan salah alamat. Nggih. Nek kepingin dadi wong sakti, ojo nang Jaya Baru. Nggih, ngapunten singkatane ngoten. Sampun? Nggih pun, monggo. Wonten ta? Cukup nggih? Lah niku ana sing ngadeg. Ya wis setengkal kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus dari Lampung ini. Nggih. Ini baru sekali ke sini. Iya. Saya mau tanya masalah zikir, gimana caranya, masalahnya kan masih baru Gus. Baru pertama kali dari sini. Ngoten nggih. Oke. Dan yang kedua itu saya minta ijazah. Tapi belum pernah saya diriwitkan apa namanya itu, ya Rohman itu Gus. Mungkin itu udah aja, cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama tentang dzikir. Dzikir niku kebagi 4 golongan. Jahri, siri, sirul asrar, fana'u dzikri. Syariat, hakikat, makrifat. Jelasin mawon. Nek syariat berarti tauhid la ilaha illallah, bahas masalah nama, nyembah nama. Torikoh kita adalah sifat, berarti kita nyembahi nang sifat. Hakikat kita la ilaha illa anta niku berarti ngebab nodat, berarti nyembah kita masih ke dat. Kalau la ilaha illa ana itu yang sempurna sudah, dzikir yang sudah menyembah ingsun Allah maksudnya. Lah jenengan wonten dzikir sing pundi? Cara miturut hitung-hitungan la ilaha illallah wis ket biyen. La ilaha illahua jalan wis ket biyen.
Toriko sholat iku toriko, ibadah murni dan tidak murni iki toriko. Nek sampean berhenti ning toriko terus, yuk ora tekan-tekan, tidak nyampe-nyampe, harus jenengan ning hakikat. Anta, artinya hati sampean harus merasakan semua dan meyakinkan segala hal apapun yang terjadi. Ma fis samawati wa ma fil ardi, makhluk semua yang ada di langit dan di bumi iku iso gerak sebab digerakni Gusti. Dasare la haula wala quwata illa billah. Iku wae diterusno, mungkin jenengan bakal ditarik Allah sendiri ning dzikir yang terakhir la ilaha illa ana. Yang kedua, ijazah. Sebetulnya itu sudah lama itu kami bahas. Jangan pernah jenengan iki minta ijazah ya Rahman jikalau jenengan hatinya itu belum melaksanakan zikir sirul asror. Itu sangat bahaya. Bahayanya apa? Yahjubuhum bikaromatihim. Itu akan menghalangi hatimu terhadap Allah. Tapi itu tidak akan menghalangi terhadap dirimu manakala jenengan iki sudah membawa satu alat untuk menetralisir tentang karomah. Artinya apa? Jenengan akan bisa sampai ke mustawa kalau jenengan iki betok alat. Jenengan akan bisa hidup di dalam air kalau Anda itu sudah membawa oksigen. Iku alat. Apa alatnya kita untuk bisa sampai pada Allah? Ya dzikir yang kula maksud wau. Nek masalah ijazah sudah tak ijazah no, walaupun lewat YouTube sampean ngrungokne, monggo sampean laksana. Tapi tak wenehi barometer, jangan pernah itu kau lakukan manakala Anda belum mengerti tentang sirul asrar. Al-Fatihah.